Nisod kag vlogging unya nipis imong naong di gid ka magsilbi ana idol. Dapat umusod ta ning pagka vlogging ato yung ipakita nga baga tag naong di kita maulaw sa kamera. Atubangan sa kamera di kita maulaw idol. Kana kay gisudlan nato ato na ipadayon nga baga gitag naong. Nabisit nasad ko'y nabantayan nga mag-video ba nga mauwaw sa kamera, mauwaw mo istorya, mauwaw mo pakita sa naong. Ayaw ka, wow, kana kay nisod ka og vlog. Aw, ipakita yun nga baga tag naong. Hindi kita maulaw. Unay tinod idol. Kay maulaw-ulaw ta. Wa kitay padulngan ana. Kailangan kung nisod ka ning video-video nimo nga content kunohay. Ipakita gyud nato nga baga gitag naong. Ayaw kaulaw, bahala nang uban dag unsay lang istorya. Pasagad ra kag istorya, ayaw kaulaw ana. Total imuha man ang kabubuton nga ni pabaga kag naong sa tubangan sa kamera cellphone. Ayaw kaulaw idol. Abot ra ang panahon na nila nga sila na say maulaw nimo nga muduol. Mo na tinuod gyud idol. Mo na isod gyud sa inyong mga hunahuna dapat ato yung ipakita gyud nga unsa kita ka pagkatao. Pinoy dapat Pinoy man ta pagkatao. Kaliwat sa Pinoy, mga baga magnaong. Bahala na diya. Importante nga makapalingaw tas laing tao. Bitaw idol, mo ginay tinuod gyud idol. Kana kay nisod tag vlogging. Di kita maulaw. Di ta maulaw mo content nga mo istorya sa tubangan. Ana mo gina kag maulaw tawa tay mga views. Dapat ipakita ginato nga isog kitang pagkatao. Oh hahay.